mantong ka meulumpoe tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Dan nyang gura lagèe nyoe bukan, ureueng hana that yo keu masalah nuraka, nyan hireuen kuci droe. Biasa ndak? Tidak peugah nuraka, meusti teuka peugah-peugah nuraka, na abiet nuraka. Hai ureueng keudroe di depan dak peugah, meusti keudroe ka geubiet nuraka, ada Allah Taala, ada hai, ada theun di ka pungo lah. Geupike gata nyan apui nuraka nyan lé sabe ngon apui beulangon ganji. Tinggai seumayang hana beuban, tinggai puasa hana beuban, na tapeungeut gob hana beuban, tadalem gob hana beuban, macam-macam kesalahan geutanyoe, tapi kita merasa nyaman dengan dosa yang ada. Itu adalah dosa, itu adalah azab, itu adalah cobaan yang besar. Meunyoe pih hana geupeutaubat tanyoe lé Allah, nyan ngon dosa nyan keuh teungoh taduek dalam neuraka Jahannam. Na'udzubillah. أقوى على النار الجحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم له ولغيره هكذا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره وسعى لأرملة كالمجاهد في سبيل الله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum untuk keumbali mengingat, merenungkan, menghayati di atas apa saja sebab musabab, memaknai di balik daripada hikmah Allah Taala mendatangkan manusia pilihan, manusia Sayyidul Anam, yaitu yakni Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ateueh rhueng dunia. Teuntèe saja setiap daripada peue mantong nyang ka neubeuna lé Allah Taala di ateueh rhueng dunia nyoe tidak terlepas daripada hikmah nyang di antara hikmah nyan sampai dengan uroe nyoe geutanyoe gohlom bisa tapahami, karena kita bukan ahli dalam bidangnya. Tetapi Allah ka lheueh meujanji dalam Al-Quran, memang secara jelas, secara tegas Allah Taala memberikan tentang Al-Quran dan tidak akan pernah ada manusia yang mampu memahami isi Al-Quran sepenuhnya kecuali hanyalah Allah. ولا يعلم تأويله إلا الله. Hana nyang leubeh teumoh kiban putra nyang na dalam Al-Quran kecuali droe Allah dan Rasul-Nya Allah. Tetapi Allah juga ka lheueh neupeugah, "والراسخون في العلم." Ada orang-orang yang terpilih, artinya ureueng nyang neupiléh lé Allah, neukeubah ureueng nyan lé Allah Taala dalam dunia nyoe dari masa ke masa sampai dengan datangnya kiamat. Tugas mereka hanya untuk menyelamatkan kebenaran Al-Quran, hanya untuk mengatakan Al-Quran itu benar. Janji dalam Al-Quran itu nyata, walaupun banyak manusia sudah tidak lagi mau percaya, lebih-lebih dengan masa uroe nyoe. Al-Quran adalah obat penawar bagi orang-orang yang membutuhkan obat membutuhkan ketenangan, membutuhkan kedamaian di saat berada dalam dunia nyoe. Sebagaimana ka lheueh neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Quran huwa syifa wa rahmah lil mu'minin." Al-Quran merupakan ubat penawar, penawar bagi ureuëng-ureuëng nyang gundah, penawar bagi ureuëng-ureuëng nyang susah, ubat bagi ureuëng-ureuëng nyang dalam bermasalah. Yang jelas kita berada di dunia, ad-dunya darul hasan. Dunia adalah tempat penuh dengan fitnah. Dunia tempat penuh dengan cobaan. Dunia tempat penuh dengan kegundahan. Dunia dipenuhi dengan kesusahan. Tidak ada ketenangan. Tak usahlah kita bermimpi ada kebahagiaan yang abadi dalam dunia ini. Tak ada. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, dunia adalah tempat berkeluh kesah. Kecuali yang na tenang dalam dunia, orang-orang yang terpilih juga. Sebagaimana Allah Ta'ala peugah dalam Al-Quran, "Inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para aulia Allah, sesungguhnya orang-orang yang selalu menjaga amanah perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, memaksakan diri untuk terus bisa memahami tanpa cari-cari alasan dengan persoalan yang ada dalam dunia. Tapi orang itu komit, manusia itu komit dengan pilihan Allah, dengan perintah Allah, tetap menjalankan perintah Allah walau bermacam keluh kesah gobnyan hadapi. Orang itu dinamakan dengan aulianya Allah. Kiban hi para aulia udeb dalam dunia? Siapa sebenarnya aulia Allah? Aulia Allah adalah orang-orang yang sama dengan geutanyoe manusia biasa, yang lahé na mak na ayah, tetapi gobnyan berbeda dengan geutanyoe ureuëng biasa-biasa, bacut sagai beda. Peue beda? Ureuëng nyang lalée dengan ibadat, hana that geukarat dengan masalah dunia. Gobnyan geupeusibuk droe dengan urusan akhirat, karena hakikat kehidupan yang sebenarnya adalah setelah kita keluar daripada dunia. Para aulia-aulia nyan, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Hana pernah susah, hana pernah gundah. Udeb gobnyan tenang bagaikan air yang mengalir begitu tenangnya untuk mengikuti arahnya sungai yang mengantar dia hingga ke tepian. Meunan kheueh udeb aulia-aulia. Tanyoe teungoh tapeugah susah. Tanyoe teungoh tapeugah gundah. Geutanyoe hana pernah tateubiet daripada masalah. Sedangkan para aulia-aulia hana pernah geuanggap masalah na dalam dunia. Tetapi masalah yang sebenarnya na kheueh lheueh maté hingga trok dengan uroe kiamat kelak. Oleh karenanya, Allah neupeugah lam Quran, sesungguhnya Al-Quran adalah jawaban yang benar. Meunyoe geutanyoe hana tatuho jak, geutanyoe hana tatuho tajok, geutanyoe hana tatuho peuduek peudong di masalah nyang na dalam dunia nyoe, kembalilah kepada isi Al-Quran. Artinya, pahamilah melalui orang-orang yang telah bisa memahami, yang telah neubri ilmu oleh Allah. Nyang tanyoe peugah syara meudoa. Beurangkapeue ayat jeuet tabaca. Beurangkapeue surat jeuet tapeugét. Perlombaan dikeue manusia. Beurangkapeue ayat, beurangkadub treb jeuet tabaca ayat, tabaca surat Al-Quran di hadapan para manusia. Tetap, yang namanya Al-Quran tidak akan pernah menjadi jawaban yang benar bagi manusia-manusia yang telah ingkar terhadap Allah, yang tidak mau mengakui terhadap kesalahan, yang selalu saja menyalahkan orang lain, dia tidak pernah salah. Dalam bahasa Al-Quran, dalam bahasa agama, geukheun deungon zalim. Allah neupeugah dalam Al-Quran, Al-Quran ubat keu ureuëng nyang mukmin. Artinya orang yang percaya adanya Allah, yang percaya benarnya Rasulullah, yang percaya adanya hari kiamat, yang percaya adanya malaikat, yang sangat yakin tentang kejadian kiamat dan sangat toleran dengan keputusan Allah nyang ka lheueh neupeutreun sebagai aturan di ateueh rhueng dunia. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Quran tidak akan pernah menjadi obat. Al-Quran tidak akan pernah menjadi jawaban bagi manusia-manusia yang sudah terjebak di dalam dosa, yang tidak mau keluar lagi daripada kesalahan. Wala yaziduz zalimina illa khasara. Al-Quran akan menjadi bumerang bagi geutanyoe nyang han tateupeue akui droe ureuëng nyang berdosa. Beurangkapeue ayat jeuet tabaca. Tiep Jumat ateueh mimbar nyan, para khatib membaca ayat Al-Quran. Setiap saat geutanyoe umat Nabi Muhammad na tadeungoe ayat Al-Quran, tadeungoe haba-haba agama. Tetapi entah di mana ada salahnya. Geutanyoe makin tadeungoe agama, makin talawan agama. Di saat ada orang membicarakan agama, kita alergi dengan agama kita. Kita sudah merasa tak nyaman dengan aturan yang ada dalam Islam. Hai syedara meutuah, di mana pun kita berada, baik nyang neujak keunoe secara langsung ataupun nyang mengikuti pengajian nyoe dengan secara ala media, coba tanya kembali pada diri geutanyoe masing-masing, apa gerangan, apa kesalahan yang telah kita lakukan sehingga sampai dengan detik ini kita masih merasa nyaman dengan kesalahan dan tidak ingin kembali kepada kebenaran. Pakon geutanyoe uroe nyoe hana sadar? Peue kheueh nyoe nyang geukheun donya keuneuk kiamat? Adakah ini alamat manusia-manusia umat Nabi Muhammad? Nauzubillah min dzalik, yang telah dikatakan oleh Rasulullah, nyang ka lheueh geusabdakan lé Nabi Muhammad, nyang ka lheueh neupeugah lé para sahabat, nyang ka lheueh neusampaikan oleh para alim ulama, ada golongan manusia dalam dunia nyoe. Jangankan alim, belajar pun tak mau. Jangankan untuk belajar, mendengar saja sudah bosan. Jangankan untuk mendengar, ada orang mengajak sudah tertanam kebencian. Maka mereka-mereka yang sudah tidak lagi merasa tenang dengan aturan agama, peue masalah? Pakon sinis that tanyoe ngon agama uroe nyoe? Ka ramé aneuk-aneuk muda uroe nyoe, aneuk-aneuk dara uroe nyoe. Nyang udeb ureuëng nyan uroe nyoe meudoh. Udeb di alam nyang peunoh deungon keumajuan. Suka-suka gue, lo-lo gue-gue. Nyan bahasa uroe nyoe. Hana urusan lôn ngon kah. Hana urusan lôn. Bék ka urusan buet lôn lé kah. Masalah agama kah na bak kah. Masalah lôn peubuet desya nyan urusan lôn deungon Allah. Tapeugah bék ka peubuet nyan, nyan jeuet keu musoh deungon geutanyoe. Adakah kita akan diam? Tidak akan pernah diam. Lôn pribadi, sebagaimana nyang na amanah lé gurée-gurée geutanyoe, apapun risikonya, tetap disampaikan. Selama mantong sehat tuboh neubri lé Allah, mantong nyawöng dalam badan, lidah lôn óh watée lôn geurak mantong jimusu, mantong jitem peugah haba, tetap akan kita sampaikan. Walaupun cacian, makian, hinaan, itu biasa, namanya saja dunia. Ramé syedara geutanyoe uroe nyoe nyang mereka sudah tidak nyaman dengan Islam. Teulah geujeuet ureuëng Islam. Teulah, pakon teulah? Pakon na seumayang lima watée? Islam geubri lé Allah, susah bak jiterima. Kalau kita Islam, kenapa kita tidak tenang dengan aturan Allah? Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, di saat na ureuëng peugah-peugah keubeunaran, pakon han teunang? Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pakon han seumayang? Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pakon sampai ngon malam nyoe mantong tapeulingkat agama? Hana tatu'oh, kemudian meurunoe dan tanya. Tapi ata nyan teungku han beurlaku. Lam Quran lom Allah Taala neupeugah, "Hudal lil muttaqin." Al-Quran merupakan petunjuk. Siapa yang mau menerima Al-Quran itu sebagai kompas kehidupan? Hanya orang-orang yang takut kepada Allah. Tapi, bagi ureuëng nyang hana iman, artinya iman nyang ka rusak, takwa gobnyan juga hana pernah hadir di dalam badan. Hana pernah yo keu Allah. Hana pernah tinggai di gobnyan dubna beuban Rasulullah. Al-Quran nyang tanyoe peugah, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran akan menjadi berita yang menakutkan. Al-Quran akan dibenci oleh mereka-mereka yang sudah senang dengan berbuat dosa. Maka oleh karena nyan, teungku-teungku, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, alhamdulillah, geutanyoe di sinoe, di gampông nyoe, inoe di Panton Labu nyoe, di Aceh lah tapeugah. Watée buleuen-buleuen Maulid lagée nyoe, meunyoe tatem peuseutôt dakwah mak, tieb malam na dakwah, tieb malam na seruan, peue treuk lé dakwah nyan seruan mengajak kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe tatem jak, tatem peuseutôt, insya Allah, 4 buleuen, tieb malam, tieb uroe na pengajian yang khusus membicarakan bagaimana caranya untuk menghadirkan rasa mahabbah, rasa cinta kepada Rasulullah. Karena persoalan iman adalah persoalan cinta. Cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi. Hana tacinta kepada Rasulullah dengan sepenuh hati, berarti kita munafik, berarti kita pengkhianat. Bahkan Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Hai hamba Allah, hai umat lôn, Nabi neupeugah. Ha, alhamdulillah na dakwah malam nyoe, na acara tanyoe malam nyoe, tareubok deungoe hadis nyoe. Coba lé geutanyoe malam nyoe tapeugah timbangan pribadi. Artinya taci lhôh droe teuh. Di ateueh haba Rasulullah nyoe, meunyoe tujuan peugét maulud. Peugét maulid kan sekadar pajoh-pajoh bu. Peugét maulid kan sekadar lé geutanyoe lagée biasa nyang kana, lagée keujadian nyang kana. Tujuan peugét maulid, apa itu memperingati maulid Nabi? Kita ingin mengingat kembali, kita ingin melahirkan kembali dalam kehidupan geutanyoe pribadi, dalam kehidupan keluarga tanyoe, dalam kehidupan masyarakat geutanyoe. Apa yang perlu kita ingatkan? Apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad. Karena sigohlom lahé Nabi Muhammad, semuanya telah padam ditelan oleh kebodohan yang berjalan di ateueh rhueng dunia. Trok Nabi, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé kembali aturan yang sebenarnya yang neuyue lé Allah. Nyoe tujuan peugét maulid. Maka antara laén, malam nyoe tanyoe taamalkan nyang neupeugah lé Allah. Antara laén, "Fazakkir, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Wahai orang yang beriman, hai manusia yang beriman, sering-seringlah engkau memberitakan tentang peringatan. Beutatem peugah-peugah, sabe keudroe-droe tatem meupeuingat-peuingat. Sesungguhnya peringatan itu sangat bermanfaat bagi ureuëng-ureuëng nyang mantong na iman di dalam até, mantong na iman di dalam dada. Nabi neupeugah, "Hana meuiman gata, meunyoe lôn hana gata cinta leubeh bak nyawöng gata." Nyoe meunoe, Teungku, nyoe tanyoe mandum nyang agam-agam. Meunan cit tanyoe nyang inong-inong. Nyoe ngon kon, kon ngon nyoe. Babah nyoe sulet. Nyang beutôi até pat di dalam. Adakah kita berani? Berani melepaskan nyawa pada adat demi menyelamatkan Rasulullah. Soe lam kawan geutanyoe nyoe nyang han taplueng bak geunaréh keumatian, siap tamaté taroh darah untuk tapeutheun rasa cinta geutanyoe keupada Allah. Nyoe peugah droe tanyoe ureuëng meuiman ubak Nabi Muhammad, tapi ragu teuh, Teungku. Pribadi-pribadi tanyoe ragu teuh. Andai kata berhadapan nyawöng geutanyoe dengan persoalan kematian, Adak Rasulullah that, that geutanyoe akan tageusé daripada tajak theun maté ka kheueh tamita ureuëng laén untuk peungon Rasulullah. Adakah kita sanggup menggantikan Abu Bakar? Geutanyoe sanggup tapeugah posisi uroe nyoe lagée posisi Saidina Ali? Adakah kita mau memposisikan diri lagée posisi Saidina Umar, lagée posisi Saidina Utsman dan lain sebagainya? Rasulullah hana lé memang nunggu, tapi agama mantong. Rasulullah na aneuëk nyang ngakui dalam dunia nyoe, "Ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, maka akulah bapaknya. "Ainama takunul masakin fa innakum ikhwani, fa innahum ikhwani." Di mana pun kaum fakir miskin berada, maka dia saudaraku, kata Rasulullah. Tatem tanyoe maté-maté bak tapeuseulamat aneuëk Rasulullah. Ék tatem theun gasien geutanyoe bak tapeuseulamat aneuëk yatim. Ék tatem lé geutanyoe korbankan harta bak tabi bu ureuëng gasien. Piôh-piôh buku keu nyang ka neudeungoe han kupatéh. Han kupatéh lé. Pakon? Karena gohlom deuh nyang jeuet tapatéh. Maidroe Nabi sama geuh. Tanda dia. Nabi kalau dipeugah, bèk kapeugah-peugah droe keu meuiman hana galak keu ilôn. Kaseb dengan penipuan yang telah engkau lakukan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sudah cukup dusta yang ada padamu, wahai manusia. Neupeugah lé Allah Taala, sampai kapan kita berdusta? Sampai kapan kita menjadi pengkhianat dalam Islam? Hana rencana teubiet deh. Neupike droeneuh tamong syeuruga cit ngon taseumayang-seumayang teuh. Ureuëng nyang ka beutôi geuseumayang nyan akai geugot. Gaséh sayang akan timbul. Karena salat itu akan bentuk pribadi manusia yang beriman. Taseumayang dari manyak mantak uroe nyoe, griet lagée tan taseumayang. Nyoe payah geutanyoe. Droen hon jak lé ibu. Suboh awai gobnyan jak u meuseujid. Bahkan gobnyan leung tika i meuseujid. Watée trok céléng sabe-sabe lakée meu'ah. Nyan droe ragu, boh jak lé. Asai trok céléng sabe-sabe mita péng bicah. Meunyo hana ureuëng ribée tulak céléng ho laén. Nyang tapeugah lam seumayang peue lé? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seumayang lôn, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn, harta lôn, nyawöng lôn, kon keu lôn. Tapi keu Droeneuh ya Allah, ban lheueh tabaca inna sholati wa nusuki lam seumayang, lewat céléng, lakée meu'ah, nyang tapeugah bunoe peue? Coba sadar. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Hana meuiman gata meunyo lôn nyoe hana tem cinta. Artinya gata tapiléh udeb droe takubah untuk keuseulamatan lôn. Keuseulamatan Nabi itu bak agama. Rasulullah siap maté-maté, ka lheueh tadeungoe dalam sejarah. Rasulullah siap mengorbankan apapun itu bukan sekadar cerita biasa. Tapi Nabi geutanyoe ka lheueh geubuktikan beliau telah melakukan yang sebenarnya. Ék tatem uroe nyoe teungku peuseulamat agama nyoe ubé. Kiban cara tapeuseulamat meunurot droe geutanyoe? Kiban meunurot droe geutanyoe laén-laén misi. Artinya laén-laén kapasitas. Tapi kita semuanya punya potensi. Cara menyelamatkan agama yang sebenarnya, jangan jauhkan diri daripada agama Allah. Malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Berarti malam nyoe lé geutanyoe taneuk bangkit kembali. Bagaimana Islam itu bisa berjaya? Apa saja yang telah diwasiatkan oleh Rasulullah, apa saja yang telah diamanahkan oleh Baginda Nabi Muhammad beserta sahabat, semoga geutanyoe rôh dalam kawan manusia yang terpilih, orang-orang yang melanjutkan perjuangan Rasulullah. Meunyoe tatanyong, "Ék neutem bela Nabi?" Lôn tem. Meunyoe neutem bela Nabi, Nabi geuwasiat bak geutanyoe. Di antara wasiat yang terbesar yang geujok lé Rasulullah kepada geutanyoe, "Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah." Tajak beurangkaho, tetap ada ucapan kepada geutanyoe ureuëng beriman umat Nabi Muhammad. Marhaban, selamat datang. Ya ibadallah, wahai hamba Allah. Ho tajak tanyoe malam nyoe? Ureuëng droe ramé-ramé neubeudôh neujak keunoe, ho neujak? Bék neujak ulôn. Ilôn lôn jak keunoe pih ka luwa u droe. Teutapi lôn jak keunoe malam nyoe liwasiyati Rasulillah. Karena na wasiat Nabi di ateueh geutanyoe umat. Peue wasiat Nabi? Geuyue jak salam deungon aneuk yatim, geuyue jak geutrok ulée aneuk yatim, geuyue sambong hubungan silaturahim, hubungan silaturahmi antara geutanyoe sesama umat. Tapi meunyoe kon nyoe niet, nyoe sama dengan rugoe. Rugoe jak. Orang jak, tateurimong wasiat Rasulullah. Man kiban cara tateurimong wasiat Nabi? Wasiat Nabi tidak akan pernah bisa kita pahami kalau kita tidak mau mempelajari yang namanya ilmu agama. Nabi neupeugah, hana iman gata meunyoe gata leubeh tapiléh nyawöng droe daripada lôn. Hana iman gata meunyoe gata leubeh tasayang keu hareuta daripada lôn. Uroe nyoe hareuta tanyoe dipeureulée lé agama Allah. Uroe nyoe hareuta nyang ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe, keukuatan nyang na bak geutanyoe, nyawöng nyang na bak geutanyoe, akai nyang na bak geutanyoe, teunaga nyang na bak geutanyoe, pikeran nyang na bak geutanyoe, apapun yang bisa kita miliki hari ini yang telah diberikan Allah, mau tidak geutanyoe pakai ata nyan untuk tabela Rasulullah? Bela Rasulullah adalah membela apa saja yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah. Nyan bentuk pembelaan. Bela Nabi, kita akan bekerja mati-matian. Apapun akan kita korbankan untuk kita hilangkan apa saja yang telah dibenci oleh Rasulullah. Bèk munafék. Man geupeubuet keu ubé-bé, ya, beutôi. Hana geupeubuet nyang hana ék. Allah Taala hana geupeurintah bak geutanyoe nyang hana mampu. Allah Taala geuyue bak geutanyoe nyang mampu talakukan. Nyang hana mampu han geupeudesya tanyoe lé Allah. Artinya, meunurot geutanyoe na kapasitas droe maséng-maséng. Nabi neupeugah, hana meuiman gata, meunyoe gata leubeh tasayang keu aneuk droe daripada lôn. Aneuk tanyoe nyan, Nabi geulakée aneuk nyan. Keupeue neulakée aneuk jaga agama, kiban cara jaga agama bak aneuk? Tapeubeuet. Hana meuiman gata, meunyoe gata leubeh sayang keu ureueng chik daripada lôn. Meunyoe Nabi meukarat, ma meukarat, toh tapiléh. Peue tabantu ma ataupun tabantu Nabi? Meunyoe tabantu ma, hana tatem bantu Rasulullah ilée, maka nyan geutanyoe geuanggab hana sempurna iman. Yang terakhir, wan nasi ajmain, kamu tidak beriman, kata Rasulullah, kalau seandainya gata lebih tasayang kepada saudara gata dibandingkan gata tasayang kepada lôn. Nyan teungku hadis, sepotong hadis yang sangat pendek tentang keimanan, tentang makna. Untuk apa setiap tahun pada tanggal 12 Rabiul Awal, nyoe malam nyoe malam 12 Rabiul Awal. Malam nyoe secara kalender, secara urutan tanggal hari yang na dalam tahun, malam ini adalah bertepatan dengan malam 12 Rabiul Awal. Malam nyoe adalah malam lahé kebenaran, hancurnya yang namanya kebatilan. Tameudoa bak Allah, paling tidak geutanyoe beusanggob tanampakkan, taamalkan, tategakkan amar ma'ruf untuk pribadi droe dilée dan nahi mungkar kepada diri pribadi serta keluarga. Dan tameudoa bak Allah, beumampu geutanyoe tabeuna tanyoe dalam masyarakat geutanyoe. Pelan-pelan, bila cukup dengan ilmu pengetahuan, memadai dengan ilmu agama, buet nyoe teungku akan selesai. Ilôn sabe lôn peugah, lôn uroe nyoe ka lôn jok saboh jalur. Peue jalur? Nyoe jalur nyang teungoh lôn peubuet nyoe. Hana lôn gèt-gèt. Ka 7 phôn sakét makét impus bak jaroe, adak beuimpus that bak jaroe. Han ék lôn jak, ateueh nama ék lôn musoh, lôn yue tingkue droe, lôn yue peuék lam moto nyang bak acara lôn jak. Acara peue? Cuman acara santunan aneuk yatim. Insya Allah lôn hadir. Pakon? Karena saya sedang berusaha mengamalkan hal-hal, walaupun itu kecil dalam pandangan ureueng laén, Tetapi itu adalah sunnatullah. Itu adalah perintah Rasulullah. Lôn jak keunoe malam nyoe. Beutôi memang si anak saya lôn iboh. Ipat ubat saboh plastik. Lôn jép lé ubat. Tiga lé biru. Óh lheueh nyan lôn jak lom bak acara. Putra lôn nyang harab, saya ingin mengamalkan hadis Rasulullah. Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang geusuek ulée aneuk yatim dengan ada rasa cinta dalam hati, karena ini memberikan ketenangan, hanya untuk memberi senyuman bagi mereka, walaupun hana tabi sapeue. Sabab aneuk yatim kan péng kupeureulée, lôn ureuëng udeb ngon yatim. 7 thon ka lôn udeb ngon aneuk manyak nyan. Macam model lôn kalon di dayah. Ratusan awak nyoe dalam dayah. Bermacam daerah, bermacam karakter, bermacam latar belakang kehidupan jih sigohlom trok u dayah lôn. Maka lôn pelajari, na aneuk miet watée tabi péng, jih hana peureulée péng. Ijaweueb, lôn meubiah hana péng-péng. Beugöt, lôn hana kumulo péng. Kon péng lôn peureulée. Peue cit jipeureulée? Dia itu membutuhkan perlindungan. Dia membutuhkan yang hilang daripada ingatan, yang hilang daripada penglihatan. Semoga geutanyoe nyoe menjadi pengganti ayah yang melindungi perasaannya. Ilôn lôn coba untuk lôn jak. Maka saya berterima kasih kepada abang-abang ulôn tuan, gurée-gurée ulôn tuan, para pemuda, para panitia, para donatur, para simpatisan, para masyarakat, inong dan agam nyang ka neupeusapat awak nyoe neumé keunoe masjid. Andai kata meuteulok seutôt keudroe lôn hana lôn tumpang rumoh nyan kadang. Lôn jak lôn kadang hana jih. Watée na jih kadang hana lôn. Walaupun lôn hana lôn jok sapeue. Karena hana mampu keu lôn jok. Tetapi saya cuman mau mengatakan kepada mereka, "Hai aneuk meutuwah, lôn nyoe saudara gata. Hai aneuk meutuwah, saya akan mencoba untuk memberikan apa yang saya bisa." Inan lagée hana nyang leubeh bak nyan. Maka, saboh treuk, lôn jak-jak nyoe lôn jak wét-wét. Saya mau peduli dengan fakir miskin semampu lôn. Watée lôn jak barangkaho hana lé lôn pike keu malée. Lôn pét mata, lôn peubeuhe droe. Lôn buet céléng pat-pat nyang na pengajian. Termasuk bak malam nyoe, nyoe surat panitia ka na. Panitia geupeugah keuneuk mita sumbangan, lôn geupeumita jih. Peue keuh panitia geumita sumbangan malam nyoe keuneuk jok keu lôn ataupun geumita keuneuk peugöt peue laén nyoe hana lôn teupeue lom. Nyang lôn peugah, tiep malam lôn jak lôn buet céléng, keupeue na céléng nyan Abiya? Kon keu aneuk yatim Rohul Mudi. Kon keu aneuk mutui Rohul Mudi. Kon keu aneuk yatim piatu Rohul Mudi. Kon untuk fakir miskin Rohul Mudi. Gohlom pernah. Nyang meudoa bubek roh lôn buet. Andai kata hana mampu lé lôn, hana lé lôn dampingi udeb awaknyan. Lôn meudoa uroe malam, lôn lakée doa bak ureuëng droen beumampu. Meunyoe hana mampu lé, nyang lôn jak buet céléng lam gampông han, awak nyoe kupuwoe bak thon. Ubena aneuk miet nyang na di dayah, lôn ka lheueh berusaha semampu. Kalau nanti saya tidak mampu, saya akan mengembalikan mereka. Pat daerah jih, tersaudara jih, pat gampông, akan lôn jak intat u gampông droe maséng-maséng. Nyan nyang ka hana mampu lé, nyang céléng han lôn buet. Beugöt, saya tidak mau hidup dalam fitnah. Hana tahu céléng, macam-macam ipeugah lé ureuëng. Hana tahu céléng, macam-macam fitnah. Ipeugah lé ureuëng keu geutanyoe macam-macam. Makanya hana lôn buet céléng keu awaknyan. Keusoe sit neubuet céléng Abiya, nyang deuh neueu lé ureuëng droeneuh. Malam nyoe, lôn, meunyoe teukeudi panitia geupeuidin, lôn akan lôn buet céléng untuk pergerakan BMU WPU Peduli Umat. Untuk rumoh ureuëng gasien. Untuk rumoh aneuk yatim. Hana pat tapreh bandum. Meunyoe tapreh bak peumeurintah mandum, droeneuh ureuëng nyang na dalam peumeurintah gampông. Neututôp dubna biaya, dubna péng gampông. Meunyoe mandum preh bak péng nyan, sampoe ngon meuninggai di ureuëng gasien nyoe, hana geurumpok rumoh syedara dua. Maka uroe nyoe ka meugalak teukeujot. Takalon ka ramé ureuëng-ureuëng nyang peduli. Ka le lembaga-lembaga sosial, yang bergerak dengan bidang masing-masing. Na nyang bergerak untuk peuubat ureueng sakét, ureueng gasien-gasien nyang hana lé ubat. Artinya karena tim lah, geujak jemput lam gampông, geumediakan. Akhirnya trok ureueng nyang gét-gét até, nyang murah até, nyang na kemudahan harta untuk geujak peuubat. Na yatim lam gampông nyang ka deuh, ka na ureueng tem treun. Meunyoe projek teungku piôh-piôh hantom meudaeu piat tanya. Ka na kelompok-kelompok kecil nyang menggalang donasi-donasi kecil untuk geujak peudap rumoh aneuk yatim, rumoh ureueng gasien nyang na dalam gampông. Dan ilôn juga lôn ci coba bergabung dengan ureueng-ureueng nyang tem-tem. Alhamdulillah, sampai 'an malam nyoe ka teudong rumoh walaupun sederhana. Tamulai phon dengan triplek. Alhamdulillah, uroe nyoe ka taikat bata. Walaupun luasnya hanya sederhana, 3,36, rumoh tipe lhèe nam, artinya 6 kali 6 nyang kamoe peugöt. Pane péng Abiya? Dari péng céléng 'oh watèe lôn jak-jak lagèe nyoe. Lôn hue céléng rata gampông. Lam ujeuen, lam ujeuen hue. 200 ribèe meureumpok, 200 ribèe lôn puwoe. Lôn peusapat bacut-bacut, watèe ka sép, jak peugöt lé saboh. Nyang ka lheueh 103 boh unit rumoh dalam kurun masa leubeh kureueng 4 thôn ka teudong rumoh 103 boh. Pat nyang ka meupeugöt, ureueng droe juga neuteupat. Nyoe nyang teungoh tapeugöt di Aceh Tengah saboh, di Bener Meriah saboh. Nyang ka mulai teungoh peugöt, nyang teungoh mita-mita péng. Rumoh ureueng gasien, aneuk miet geulimong boh. Ureueng inong sidroe, lakoe geuh sidroe. Hai mak meutuwah, kupeugah bak droe, nyan neujak, meunyoe teukeudi hana neujak, hana neujak, hana neubaté. Seng bintéh rumoh. Seng brok gob boh, geupéh keu bintéh. I ateueh seng, i sampéng seng. Ka tamong u dalam, langsong ateueh tanoh. Pat keujadian nyan dia, di Takengon. Di kota Takengon. Nyoe rumoh nyan nyang teungoh tapeulaku. Óh lheueh nyan na rumoh yatim piatu di Takengon pih. Nyang saboh treuk, insya Allah lam minggu nyoe bergerak rumoh yatim piatu nyang na di Bungkah. Di Aceh Utara pih, perbatasan Krueng Manéh, aneuk yatim nyan mak jih meuninggai, ayah jih meuninggai Batam, mak jih meuninggai Batam. Tujoh droe aneuk yatim piatu, nyang saboh mantong dalam lingkue kakak, ubé sinyak nyang geutingkue lé mak jih bunoe. Tujoh droe aneuk nyan hana mupat rumoh, iéh soe-soe nyang tem tueng. Bak rumoh jih sidroe, bak rumoh jih na dua droe, watèe hana mangat lé duek inan jak mita rumoh laén. Alhamdulillah, péng untuk rumoh nyan juga ka sép, dan lam minggu nyoe insya Allah taala akan taji peugöt. Nyang ulôn peugah bak droeneuh jubôh, nyang lôn peugah bak droeneuh bang-bang mandum, hana peue-peue teungku aneuk tanyoe yatim. Hana peue-peue, sabab ureueng yatim, ureueng gasien, aneuk meutui, sabe na lam donya nyoe. Tapi kehidupan itu akan terus berjalan. Tidak akan pernah ada kesedihan kalau seandainya sosial udeb dalam masyarakat. Nyoe dakwah Nabi Muhammad di teungku. Dakwah nyang na lam Quran di, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sigohlom maté Allah Taala geuyue lepaskan sebahagian harta untuk geutanyoe pergunakan kepada tempat-tempat nyang geuarahkan lé Allah. Malam nyoe, nyoe na panitia aneuk yatim malam nyoe. Nyoe buet nyoe, aneuk yatim nyang tanyoe santôn bunoe, na panitia. Na ureueng kutép péng. Beuneuteupeu lé droeneuh, nyang kutép péng malam nyoe, idroe pih na aneuk neuh. Idroe na adék neuh. Idroe na aneuk keunueng neuh. Lôn karab tiep malam lôn kalon. Peue lôn kalon? Kejadian yang menyayat hati. Pakat lam gampông untuk santôn aneuk yatim. Beudôh panitia jak galang donasi lam gampông. Tiba-tiba hai syedara meutuah, paih trok malam geuteuntukan santunan, aneuk panitia santunan meutamah jeuet keu aneuk yatim. Aneuk ketua muda, ketua muda deungon peutapat-peutapat péng lam gampông. Tiba-tiba ka trok ajai bak Allah Taala, meuninggai. Malam santunan, Meutamah aneuk yatim lhèe droe teuk. Soe po aneuk yatim? Aneuk ketua pemuda, aneuk panitia. Nyang taneuk peugah, tanyoe juga na nyawöng dan tanyoe akan meuninggai. Nak meutateupeue aneuk yatim tanyoe na lam kawan, peue teuma nyang na sajan akan tajok bak ureueng laén. Nyoe pat hareuta lôn, ka tulông jok siat keu aneuk lôn. Insya Allah, malam satu nan nyoe aneuk lôn juga ka yatim. Hana tathèe nyan teungku. Nyan ka seuréng. Nyang keujeuet bèk brok-brok akai. Bèk até na ureueng pakat bantu gob, di tanyoe hana peureumeun. Uroe nyoe gob hana rumoh. Singoh cucoe tanyoe hana rumoh. Aneuk tanyoe hana rumoh. Tapi akan nyan hana peue-peue meunyoe sosial udép. Inilah kekuatan Islam yang sebenarnya yang pernah neupupuk oleh Rasulullah. Kuatnya Islam tempo dulu karena sama-sama ureueng Islam bak masa Rasulullah saling mengajak untuk saling membantu. Begitulah cara yang ka lheueh neuanjurkan, neuajari lé Rasulullah. Semoga nyang lôn peugah nyoe bak ureueng droe mandum na peumahaman. Bèk neujak jok-jok u ribèe teungku watèe talakèe seudeukah keu gob. Singoh watèe jilakèe lé ureueng laén keu gob, até jilakèe lé ureueng laén keu droeneuh, jak lakèe bak gob lom, meupeureumeun han. Hukum dunia nyoe tetap akan berjalan. Allah Taala akan geubalaskan sesuai dengan perbuatan geutanyoe. Meunyoe na péng, neujok ju keudéh. Malam nyoe yatim aneuk gob, malam singoh yatim aneuk tanyoe. Malam nyoe mutui aneuk gob, malam lusa mutui aneuk tanyoe. Malam nyoe gob hana rumoh, gohlom na teumpat éh mantong diduek ateueh tanoh. Meunyoe tutong rumoh tanyoe malam nyoe, singoh beungoh tanyoe éh ateueh tanoh. Nyoe bukon? Kamoe dua keu contoh dua boh. Bèk? Iya, bèk. Nonton tu. Hai ngon doh madah. Han geuteurimong gayôn. Nyang doa bu pampo gob han geuteurimong lé Allah. Nyang doa bu papa gob han geuteurimong. Beukon, doa brok keu ureueng mukmin nyan han geutueng lé Allah. Ha, hana peue-peue. Tapi, nyang lôn peugah nyan semoga kita paham. Meunan lah kira-kira. Terima kasih kepada mandum gurèe-gurèe, kepada Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, kepada para panitia remaja masjid dan para panitia pembangunan, kepada mandum keuchik nyang na dalam gampông nyoe, kepada mandum tuha peuet tuha lapan nyang na di sinoe, kepada mandum ketua pemuda nyang na dalam taslim masjid geutanyoe, kepada mandum para donatur, para simpatisan, dan mak-mak meutuwah, ureueng syik-ureueng syik lôn tuan banmandum nyang ka lheueh neusisihkan hareuta geutanyoe bacut ala kadar untuk tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad deungon cara geutanyoe tabri seunyuman keupada ureueng-ureueng nyang neusayang lé Allah, keupada makhluk nyang neusayang lé Allah, nyang ka lheueh neubicarakan dalam Al-Quran, untuk berbagi kasih sayang dengan orang-orang yang sangat dicinta oleh Rasulullah, yaitu anak yatim ataupun kaum fakir miskin. Terima kasih kepada ayah awak nyang ka neupeungon lôn tuan malam nyoe, nyang neuwoe jiôh-jiôh dari Banda Aceh, neukeubah tugaih dan lain sebagainya dengan bermacam kesibukan. Neubeudôh neuwoe keunoe, ini adalah kehormatan bagi kamoe nyang na inoe dan kehormatan, kemuliaan bagi lôn tuan pribadi. Dan juga takzim penghormatan kepada rekan lôn tuan ngon tanyoe ka neulakèe idin siat untuk jak intat aneuk miet u dayah, Teungku Azhar. Ilôn ngon beliau saboh glah ilôn. Ngon Teungku Har, na isi na. Nah. Isi awai, matan isi. Saboh glah jamé kamoe di Mudi. Watèe lôn di Mudi, beliau di Mudi, saboh lokal, artinya sapat balè. Malam uroe, cot uroe, saboh lokal. Teuma gaya awai tamat kitab. Awai tamat kitab, carông gaya ngon lôn. Gaya tiga geumi kitab lhèe-lhèe thôn, bak tamat. Woe ju ya. Teuma kamoe nyoe ureueng lambat-lambat bak meurunoe. Hai peue lambat, lambat muphom, payah kalon bak thon. Sehingga ilôn trép woe bacut karena trép jeuet. Gaya bagah jeuet bagah woe. Beliau sapat ngon lôn, Di kamoe sapat watée dayah leubeh kureueng na 6 thon. Ha, na 6 thon dari kelas sa, dari TKJ sampai kelas 6 nyan saboh geupat. Dan awai-awai beureugon-beureugon, teukeudi meunyo ka teungoh-teungoh malam inoe di Panton, hai lé lôn woe watée jameun-jameun, nyan lôn telepon gobnyan, meunyo na gobnyan di gampông, neujak cok u keudè, maka lôn woe u rumoh, di rumoh istirahat. Ha, oleh nyan singoh baru lôn beurangkat lom. Artinya, lôn kon jamé-jamé that di daerah nyoe. Ha, na lôn jak-jak, na lôn kalon-kalon, walaupun tanyoe hana meuturi, tetapi pertemuan geutanyoe nyang resmi nyoe keu malam nyoe. Insya Allah, tameudoa bak Allah Taala beubeureukat neubri lé Allah keu mandum para donatur, keupada mandum ureuëng nyang ka lheueh geuinfak harta, tameudoa bak Allah Taala beubeureukat harta nyang tinggai, beumeutamah, lom mudah bak neupeurgunakan bak buet agama, nyang ka neujok beuneubri keubeureukatan beujeuet keu amal keubaikan. Nyang teusisa, nyang mantong tinggai sajan, beujeuet keu modal, beuneubri lé Allah Taala pangkai nyang barô untuk neubantu agama Allah. Siapa pun para donatur, siapa pun yang telah memberi, kecil nyang geutanyoe bri, tapi meuhai bak ureuëng nyang hana peue na. Demikianlah. Maka bak malam nyoe, sebagaimana nyang tadeungoe bunoe, pengajian geutanyoe malam nyoe, sebagaimana bak teumpat laén, na taberikan kesempatan kepada hadirin, hadirat, baik secara langsung ataupun secara online untuk tanya jawab. Tapi watée meu-15 minét ataupun meu-20 minét untuk kesempatan bertanya apa saja boleh atas nama dalam bidang iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah yang membidangi di dalamnya ilmu fardhu ain, artinya ilmu tasawuf nyang bahasa uroe nyoe, ilmu fiqah, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Tasawuf nyan putra ya. Tasawuf adalah singkatan tastafi, tasawuf, tauhid, fiqah. Nah, dan pikir ilmu baru nyang kau. Dan aliran baru. Tasawuf nyan tauhid, tasawuf, fiqah, ilmu fardhu ain. Meunyo andai kata na ureuëng chik-ureuëng chik lôn, abang-abang, siapa pun, meunyo teukeudi neuteumanyong, neuteumanyong bak halaman jeuet, ataupun neuteumanyong bak WA jeuet, na admin eunteuk nyang akan geubaca pertanyaan nyan. Watée ka selesai, tapeugah haba tikrek dua, meupadum minét kemudian, insya Allah Taala akan tacoba taberikan jawaban. Ubé mampu lôn jaweueb, akan lôn jaweueb. Tapi meunyo hana mampu lôn jaweueb, lôn tidak akan pernah lôn jak bi ileumé nyang salah keupada droe. Semoga pengajian geutanyoe na manfaat dan beureukat neubri lé Allah. Sebahagian daripada pertanyaan ka na bak keureutah nyoe nyang pat, artinya pertanyaan nyang akan tajaweueb eunteuk sebahagian ka na bak keureutah. Teuma meunyo teukeudi na nyang laén, neutanyong mantong nyan bak media jeuet, berarti neubaca lé ureuëng nyoe eunteuk, neucok pertanyaan nyan akan geupeuduek keunoe ukeue, insya Allah Taala akan taci coba jaweueb menurut yang sepantasnya geutanyoe ureuëng awam mendapati jawaban. Ka. Nah, jadi tanyoe nyoe berkenaan dengan masalah memperingati Maulid Nabi. Kaci peugah bacut ka han payah. Karena keadaan nyoe, keadaan droeneuh pih lagée nyan, keadaan lôn pih leubeh brat droeneuh. Sidroe kadang kureueng sehat, ilôn sikakon kureueng sehat. Man beuteun-beuteun nyoe bék tamong u rumoh sakét. Peutheun-peutheun sagai, bék payah tatamong rumoh sakét, centui. Takot-takot. Meunyo ka tatamong le that, masalah lôn likot nyan. Ma dak sakét lôn jak di. Peubuet aja dia. Lôn na aneuk lôn mai pai rumoh. Na aneuk di rumoh, na padum-padum droe. Sama lagée droe nanti. Nyoe ho lôn jak, lôn jak keunoe bak droe. Adak sakét jak cit. Peubuet aja. Siuroe hana lôn jak, simalam hana lôn teubiet. Ban siuroe aju masalah hidayah. Nyan di teubiet beungoh, itreun lam meuseujid jak lagée peujajan hana lôn teupeue bi. Neubeudôh keutua bak dapu umum neujak bak lôn. Abiya ka pih plan, abiya ka pih puléh, neubi péng. Untuk tiep lôn keu, hana lôn teupeue ju. Maka malam nyoe, lagée beurokon-beurokon cit. Oh, meunyoe na neujok, alhamdulillah, meunyoe na neujok, hana masalah, lôn hana gangguan mita péng. Dub nyang neujok, hana lôn kalon padub nyan. Tinggai ju bak ureuëng nyoe. Ha, peue keu padub boh teubi kadang ada pun bak ureuëng nyoe. Trok keudeh, meureumpok ngon ureuëng nyoe hidayah. Geucok ata nyang neujok di droe. Lôn peugah bak awaknyan, "Hai Teungku, meunyo seb alhamdulillah. Meunyo han seb, neupeugah, meunyo leubeh, neukeubah." Nyan peusan nyan, saran lôn keu awaknyan sabe-sabe. Tiep malam nyan lôn peugah. Meunyo seb alhamdulillah, meunyo han seb neupeugah, meunyo leubeh neukeubah. Man na rayeuk abiya peureulée biaya ka lagée nyoe, hana le that jikoh, 6 juta deungoe siuroe. Nyoe kujok nyang keu Yahwa meudua buleuen kan ka geubloe. Nyoe kujok bukan nyan mandum ka geubloe. Kalau guna nyang meureumpok bang jok ron di buleuen, baik lé ya, ya, itu nyoe tacon. Maka berat betul. Tapi adak berat nyang tanggung jaweueb. Meunyoe reuloh awaknyan reuloh mandum. Maka nibak malam nyoe coba geutanyoe gambarkan sedikit. Ci geutanyoe taciwoe, nyoe neudeungoe beugét, treb cit han. Ék neuduek droeneuh. Kadang hai lôn duek lôn. Ék neudeungoe lé droeneuh, kadang hai lôn su lôn. Mareh sakét, lumpah sakét. Ha, maka nyoe taci coba, taci kalon lé geutanyoe, taci renungkan ilée bacut. Dari awal kejadian, geutanyoe hadir keunoe dunia, dan kita tahu setelah sampai ke dunia, nyoe geutanyoe nyang ka na keunoe, kita mendapati diri sebagai manusia. Alhamdulillah, kita terpilih menjadi umat Nabi Muhammad, yakni kita orang beriman. Dan alhamdulillah, sampai ngon malam nyoe geutanyoe mantong dalam Islam. Syedara-syedara bandum, Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, nyoe tapeugah keuluh kesah droe di lé. Nyang keujeuet bék na peunyesalan sekarang. Nyoe geutanyoe tabeuet malam nyoe beuet memang. Hana peureulée tapeugah nyoe, hana peureulée tapeugah jih. Dan hana peureulée tajak ungkét beumacam-macam masalah nyang ka lheueh na uroe nyoe di bumoe Aceh. Walaupun ka na peutanyaan nampat, ka na peutanyaan bak api kiban meunurot droe Nabi, peue huköm nyoe, peue huköm jih. Meudaleh-daleh teungku geucungke-cungke lé ureuëng kiban cara beudeuh paki. Nyoe taulang bacut. Bék tuwoe nilai. Barô 10 malam nyoe. Barô 10 malam nyoe ataupun 11 uroe takheun. Abu geutanyoe di blang-blang deh neuwoe bak Allah. Bék ilée bagaih tatuwoe teungku. Peusan Abu padum-padum keu Abu beupeusan. Setiap na acara muzakarah di Paya Pati, ataupun muzakarah-muzakarah pat laén, ateueh nama Abu Sehat, sabe-sabe Abu neuhadiri bak acara muzakarah para ulama nyang neukupas huköm hadisah nyang teujadi di teungoh-teungoh masyarakat. Biasa abu geutanyoe dan abu-abu tanyoe nyang laén, dan abu geutanyoe, abu di blang-blang deh, Allahummaghfir lahu warhamhu. Semoga Allah Taala menjadikan beliau salah seorang daripada ahli syurganya Allah yang sapat dengan Rasulullah, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan deungon doa nyang sepantasnya geutanyoe harap. Abu sabe-sabe neujak, Tugas Abu adalah mengambil keputusan. Setelah gurée-gurée nyang laén, ulama-ulama laén memberi saran dan pendapat tentang hukum yang dipertanyakan dalam masyarakat. Watée terakhir nyang jicok kesimpulan lé Abu, biasanya moderator ataupun pemimpin acara neulakée naseuhat bak Abu itu. Naseuhat watée keuneuk habéh acara. Sabe-sabe watée Abu neubi naseuhat keu ureuëng Aceh dengan bahasanya yang khas, dengan bahasanya yang lugas, dengan bahasa yang kontan-spontan dan bisa dipahami oleh semua kalangan. Abu sabe berpesan, "Hai ureuëng Aceh, bék neupreh droeneuh ipeupaké ngon kamoe." Nyan sabe-sabe Abu neupeugah. Bék neupreh lé droeneuh ureuëng gampông, ituthon reuncana gob di ateueh keuhidupan geutanyoe bansa Aceh. Nyan sabe neupeugah. Bék neubri keuseumpatan Iblih musoh Tuhan itamong dalam keuhidupan geutanyoe. Meunyoe ka itamong Iblih dalam udeb, itamong musoh Allah dalam tuboh geutanyoe manusia, dalam tuboh geutanyoe umat, maka akan terjadi bermacam fitnah dalam kehidupan geutanyoe sesama saudara. Nyan sabe neupeugah lé Abu. Dudoe neubri syarat. Meunyoe tanyong lé ureuëng droen kiban cara teuma, ngat bék jipeupaké tanyoe lé gob, ngat bék itamong musoh dalam seulimut dalam keuhidupan geutanyoe ureuëng Aceh. Hai syedara meutuwah, bék neupreh beumeucéh that watée untuk droeneuh nyang mita iéleumé agama. Bék neupreh aneuëk droeneuh rayeuk ilée barô neuajong dayah. Bék neupreh watée ka tuha na barô neujak beuet. Meunyoe geutanyoe tateubiet daripada geunaréh majlis ilmu, han tatem lé jak beuet inong ataupun agam, tuha ataupun muda, meunyoe biet geutanyoe ka tagésée bak majlis ilmu, nyan sama dengan geutanyoe ka jiteumé lé Iblih. Dalam kitab Hilyatul Auliya, neupeugah lé gurée geutanyoe dalam kitab nyan, "Awwalu ma yaltabisu iblis ala ibni Adam, yasuddu anil ilmi." Cara Iblih jipeuhanco geutanyoe manusia. Cara Iblih jitheun dalan, jipeuduek pak bak takue geutanyoe. Ngat trok tanyoe lam nuraka, karena Iblih jiteupeue jih nyan akan jiwoe dalam nuraka. Seudangkan tanyoe, hai syedara meutuwah, nyoe tanyoe mandum ahli keuluwarga tanyoe mandum. Kita ini bukan keluarga syaitan. Geutanyoe kon cucoe Iblih. Geutanyoe kon saudara Iblih. Tapi tanyoe adalah cucoe Nabi Adam. Dalam tuboh lôn, lam tuboh droeneuh, dalam darah droeneuh, dalam darah keuluwarga tanyoe, dalam darah manusia nyang na dalam dunia nyoe, mandum manusia na darah Nabi Adam saja, na darah Siti Hawa dalam tuboh tanyoe. Nabi Adam, Allah Taala ciptakan dengan Siti Hawa dalam syurga. Nabi Adam adalah penduduk syurga. Manusia pertama yang ada dalam syurga Adam, yang kedua adalah Siti Hawa. Neumeurantau siat keunoe u donya, artinya neupeuhijrah lé Allah untuk neupeuseubab ngon lahé manusia. Dan akhirnya Allah ka neucok Nabi Adam ka neupuwoe lom keudeh dalam syurga. Artinya Nabi Adam ka habéh tugaih inoe dalam dunia. Siti Hawa ka geuwoe bak Allah, artinya mereka sudah kembali ke syurga. Bagaimana cara kembali? Meunyoe tatanyong kiban cara teuma tawoe dalam syurga, nyang bék neuwoe dalam neuraka, tanyoe kon cucoe Iblih. Bék neupatéh, Iblih pasti akan jihue tanyoe dalam neuraka. Apapun ceritanya, Iblih akan dipeugét bermacam cara. Han hase jimé geutanyoe peurumoh, icok lakoe dilée. Han hase icok lakoe, icok peurumoh. Han hase icok ma, hase icok yah. Iblih akan jicok aneuëk geutanyoe. Maka, nyang peureulée taingat, geutanyoe kon cucoe Iblih, tanyoe cucoe Nabi Adam. Teumpat geutanyoe kon lam dunia, leubeh-leubeh dalam neuraka. Tapi tanyoe nyoe mandum keupingin pulang keu syurga. Kiban cara tawoe u syurga? Ilôn pih nyoe teungoh lôn cuba woe. Lôn nyoe teungoh lôn cuba jak. Idroeneuh pih teungoh neujak bacut-bacut. Tanyoe akan berhenti. nanti bukan di kuburan. Di situ adalah tempat penantian untuk menerima keputusan Tuhan. Adakah kita kembali ke surga ataupun kita akan kembali kepada tempat yang sangat dibenci oleh iblis, yakni neraka jahanam. Iblis bungéh di neraka. Iblis dipeugét cara tanyoe nyoe beujeuet keu hamba jih, beujeuet keu uroe jih di dalam neraka. Meunyoe peureulée taneuk woe dalam syeuruga, kok mangat, mudah. Kiban cara? Seutôt Nabi Adam. Meunyoe taseutôt Nabi Adam, tanyoe trok dalam syeuruga. Man Nabi Adam hana lé taseutôt, ubena para nabi-nabi, ubena para rasul-rasul, dan yang terakhir Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Tugas Rasulullah mengajak manusia yang sudah berada dalam dunia. Tak lama kita akan pulang, maka pulanglah ke syurganya Allah. Hai syedara meutuwah, bék neuwoe lam nuraka, beuneutem woe dalam syeuruga. Nyan bak sabe-sabe meunan neupeugah lé mandum rasul, teumasok ka lheueh geupeugah lé para sahabat, neupeugah lé para ulama. Man tatanyong lé geutanyoe malam nyoe, kiban cara teuma tawoe? Cara saboh lagée nyoe. Peue saboh? Lagée cara nyang na bak Nabi Adam, nyan acara, nyan cara nyan turun temurun sampai deungon uroe nyoe. Sampai ngon minét nyoe mantong sama lagée cara thot. Mantong meutuléh lam Quran lagée thot. Watée Nabi Adam neutanyong bak Allah, "Ya Allah, pajan neupuwoe lôn bak thot, ya Allah? Ya Allah, pajan neupuwoe lôn dalam syeuruga, ya Allah? Ya Allah, pajan lôn nyoe neupinah inoe dalam dunia nyoe, ya Allah? Hai lôn duek lé lôn inoe." Watée Nabi Adam ka sering that neutanyong ata nyan dudoe-dudoe, akhirnya turunlah malaikat Jibril untuk dia meureumpok deungon Nabi Adam. Neujak ajari sikrék doa, yang deungon doa itulah neuucap lé Nabi Adam, neubaca doa nyan, Allah neuijabah permintaan Nabi Adam. Akhirnya Allah menerima Adam kembali ke syurga. Peue doa nyan? Adak tanyoe bijeuet ata nyan nunggu sering tabaca-baca lheueh seumayang. Nabi Adam neukheun bak Allah, neupeurunoe lé Jibril. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ka jeuet di dalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan tok nyang na neukheun lé Nabi Adam. Dan ata nyan geuyue kheun bak geutanyoe. Peue makna? Rabbana zalamna, ya Allah, lôn ka salah. Mandum tanyoe na salah. Droe na salah, lôn na salah. Kadang raya salah lôn, na salah droe. Tanyoe nyang bék tapeugah droe na salah, ureuëng laén nyang na salah. Hana anu, mandum na salah. Rabbana zalamna, ya Allah, kamoe ka zalim. Lé peurumoh geuzalim lakoe, lé lakoe geuzalim peurumoh, lé mak ngon yah geuzalim aneuëk, lé keuchik geuzalim rakyat, lé rakyat geuzalim keuchik, lé peurangkat geuzalim rakyat, lé rakyat dizalimi para pimpinan-pimpinan nyang na dalam masyarakat. Peue makna kezaliman? Kita sudah banyak berbuat dosa. Tanyoe taupat gob, tanyoe tadengki keu gob, tanyoe tanamimah gob, tafitnah gob, macam-macam. Itu adalah kezaliman. Itu adalah dosa. Na dosa yang menyangkut dengan manusia, na dosa yang menyangkut dengan pribadi. Dosa pribadi tanyoe juga zalim dengan Allah. Kiban tazalimi Allah, tazalimi hukum Allah. Padahai Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'ala Allah." Hai manusia, sampai pajan ka kakhianat lôn? Nyoe geutanyoe nyoe peungkhianat keu mandum. Ilôn sama ngon droeneuh. Bék neupike ilôn maka kupeugah lagée nyoe keu droeneuh, ilôn ka beureh that. Meunyoe droe hana beureh, biar kupeu na peugah keu kamoe. Ilôn kuyak peugah bak droe, droe hana beureh cit. Sama geutanyoe hana beureh cit. Taduek lam donya nyoe, iéleumé geutanyoe teubatas. Amal geutanyoe cuma bacut. Desya geutanyoe teungku nyang jai. Desya geutanyoe nyang brat. Amal keubaikan nyang tanyoe lakukan kadang meunga gohlom. Na taibadat bacut sapat, kadang meutinggai tan ibadat nyan. Teutapi desya nyang geutanyoe peubuet sampai sampai ngon minét nyoe kalau tataubat. Hana zalém lôn nyoe. Zalém lôn. Tazalimi keuluwarga. Tazalimi aneuk hana tajok ileumèe agama. Lé lakoe geuzalimi peurumoh, hana geupeuseulamat peurumoh bak nuraka. Lé peurumoh geuzalém lakoe, geutem peubuet-buet lé peurumoh, sehingga lakoe nyoe teungoh uroe kiamat rhot lam nuraka. Begitu-begitulah kejadiannya. Tanyoe hana tajak beuet. Keuzaliman rayeuk deungoe. Hana tajak beuet nyan desya rayeuk. Hana taibadat desya rayeuk, macam-macam tu. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad dan lain sebagainya. Na tatudub tanyoe seudeh Rasulullah. Watèe Nabi neuwafeuet, watèe Nabi lahé keunoe donya, Nabi dalam masa neupeugöt peujuangan neubela agama, neupeujak peurintah Allah, sampai deungon Nabi wafeuet, Nabi jareueng teuseunyum, nyang sering Nabi meunangis. Kenapa Rasulullah menangis? Karena menangisi umat-umatnya. Nabi neumohon bak Allah, bèk sampai umat geuhnyan rhot lam nuraka. Nyang keujeuet Nabi hana neumalathat. Nabi beutôi-beutôi lagèe neupeugah meunan laju. Jangankan teungoh malam, jangankan meugreb, teungoh malam, rab suboh, poh 3 malam, beurangkajan Nabi siap ateueh nama demi peurintah Allah, demi keupeuntengan agama, demi keupeuntengan umat, Nabi siap meubeurangkat walaupun dalam keuadaan Nabi sakét ataupun lain sebagainya. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "La takhunu 'ala Allah." Hai manusia nyang beriman, bèk takhianat lôn, geupeugah. Jangan engkau mengkhianati Allah. Bèk jeuet keu peungkhianat geutanyoe. Peue makna peungkhianat? Kita meninggalkan amanah Allah. Nyoe nyang tapeugah amanah nyoe teungku le that. Ilôn tugaih lôn malam nyoe lôn bri judul. Meunyoe neuneuk peujeulaih bèk bak lôn. Han sép watèe teuh. Nyang geukheun khianat menyalahi deungon amanah. Sedangkan geutanyoe nyoe adalah makhluk nyang geupeulahé u donya lé Allah, tugas kita adalah khalifah. Pangkat geutanyoe khalifah. Yang namanya khalifah adalah orang yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Adakah kita telah menyampaikan semua yang ma'ruf itu kepada umat Nabi Muhammad? Droe geutanyoe ka abéh taamalkan amar ma'ruf nyan? Adakah kita telah menyampaikan yang namanya yang mungkar, yang teuh yang mungkar bak umat Nabi Muhammad? Adakah kita telah meninggalkan semua larangan Allah? Gohlom, dum desya teuh. Mantong tameulumpoe tanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Dan nyang gura lawét nyoe bukan, ureueng hana that yo geumasalah nuraka, nyan hireuen guci droe. Biasa enggak? Tidak peugah nuraka, mesti jadi peugah-peugah nuraka, na dia nuraka. Hai ureueng geuseubut di depan dah peugah, mesti ka geuduek, ka geuduek dalam nuraka, ada nuraka, ada hai, ada theun di, ka pungo lah. Geupike gak nyan apui nuraka nyan lé sabe ngon apui beulangong ganji. Hana ya lebih. Biasa mantong. Nyang geukheun deungon zalem nyoe keu nyoe. Setelah kita berbuat dosa, kita nyaman dengan dosa. Itu adalah azab yang dipercepat dalam dunia. Bèk neupike deungon azab muka, nyang geukheun azab, nyang geukheun azab, ié raya. Banjir, ngop gampông, teulheueh rumoh, geumpa, itreun geulanteue, ita ureueng, iteungoh laôt, ipicroe ureueng, itreun rimueng, ipriek ureueng. Kon nyan bala, Teungku. Nyan bahagian daripada cobaan. Bala biet-biet nyan, nyang geukheun bala dalam donya, tanyoe lheueh tapeubuet desya, Allah han geutem peusadar geutanyoe sehingga harôh tataubat. Mangat deungon desya. Nyang nan desya nyan tanyoe hana susah teuh. Lagèe biasa ju desya beda tapeubuet, tapi hana beuban. Tinggai seumayang hana beuban, tinggai puasa hana beuban, na tapeungeut gob hana beuban, tadalem gob hana beuban, macam-macam kesalahan geutanyoe, tapi kita merasa nyaman dengan dosa yang ada. Itu adalah dosa, itu adalah azab, itu adalah cobaan yang besar. Meunyoe pih hana geupeutaubat tanyoe lé Allah, nyan ngon desya nyan keuh teungoh taduek dalam neuraka Jahannam. Naudzubillah. La takhunu 'ala Allah. Bèk takhianat Allah. Kiban makna bèk khianat Allah? Bèk tapeulikot agama Allah. Bèk roh tanyoe ureueng peulikot huköm Allah. Padub boh huköm Allah Taala nyang ka tapeulikot, nyang ka tapeujeuet-peujeuet lé geutanyoe. Adak han jeuet peujeuet laju. Alasan hana mangat lah, alasan pulan lah, alasan pulen lah. Boh ka mita ju alasan nyan. Asai jih tajaweueb uroe kiamat, silahkan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Wala ala Rasulillah," bék takhianat Nabi Muhammad. Kiban makna bék takhianat Nabi, bék tapeulikot amanah Rasulullah. Wasiet Nabi bék tatiek-tiek boh. Kon mangat teungku na agama nyoe. Neuci bileueng siat na abéh tinggai. Ék na taturi lé geutanyoe adak beurangkasoe pih hana tabileueng. Berapa banyak nyawa yang telah korban untuk geupeudong Islam nyoe baroe jih. Sahabat-sahabat Rasulullah, berapa ratusan ribu nyawa yang telah melayang demi menegakkan agama Allah. Padum droe ureuëng kaya nyang hareuta geuhnyan ka geupeuabéh, dudoe droe-droe geuabéh bak geupeudong agama Allah. Salah satunya adalah Abu Bakar. Salah satunya orang kaya Abu Bakar, Siti Khadijah, Utsman bin Affan. Padum reutôh miliar péng ureuëng nyan meunyoe ngon ukuran péng geutanyoe. Méuh geujok untuk geupeudong agama. Méuh geujok untuk geupeutheun agama. Geutanyoe padum na abéh péng geutanyoe bak tapeudong agama, eh. Oh, na biaya kamoe bang kuliah seumeujid, péng proposal. Ini pulpen kan? Hai na até ban-ban peugah baroe jih, até ban-ban nyoe nyang ka neupeugah na sesuai. Bék takhianat Rasulullah. Nabi dubna neupeugah perjuangan, dubna na keyakinan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Óh lheueh nyan neupeugah lom, "Wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun." Bék roh gata, hai manusia, ureuëng khianat amanah nyang ka lheueh neujok lé Allah. Nyang ka amanah, amanah pribadi-pribadi geutanyoe. Makan. Oh, jeuet. Oh, beutôi, beutôi. Oh, ya, namanya kawan-kawan, kawan. Kau nyoe, meunyo ka rayeuk ujeuen, meunyo ka itôh ujeuen kan, neuthèe ju u rumoh nyang lé tuwoe. Nah, jadi meunyo teuka di hana lé ureueng, ilôn teuka jeuet bawa. Kami nyang bri ujeuen mak bèk na beutôi tu. Bulut na. Nah, jadi nyang ujeuen, nyang na aneuk miet ujeuen, nyang beugèt dulu. Nah, sakét itu. Nah, bèk sakét itu. Tanyoe nyang agam kan? Tageusé geutanyoe binéh. Nyang duek bak binéh nyan, tageusé tajok teumpat ureueng nyan. Idroe mak, nyang teukeudi suci tuboh nyan, hana peue-peue neutamong lam meuseujid, neuduek di teumpat sagoe. Tageusé tanyoe nyang agam saboh teumé. Nyak geuduek mak-mak tanyoe. Nyak geuduek mak tanyoe, nyang inong-inong, mak sagoe.